Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Winston. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilingad na kumalatan itinagan a Winston. Tubuak ti probinsya ti Nueva Vizcaya. Jakmat bagbagkatan ti bukod ko atugaw. Ngem nasing petak a tao. Agisem-isem aklaang gapo tama nagbabainak. Daytoy pa'y siguro ti maysa a makagapo no apay analakayanak a baro. Aging nga adimteng ti babae a nakariknaak iti ayat. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Anya ngay ti planom ita, Winston anak ko. Agsubli ka pa'y kadeja abroad. Pampanunutek pa'y nga rod nanang. Napaadal mo matandang iti dua kakabsat mo. Awanan ti panunutam. Oras mat siguro tapno asikaswamon ti bagay anak ko. Ah? Anya ti kaya ti asawan nanang? Dandan ni 40 ti tawen maun. Apay no mga asawa ka matanak ko. Asikaswam matan ti panangasawam. Ha? Ni nanang met. Alangan matapilitik ti mga asawa. Kat awan met nga rod ti asawa Ay kamangkita ka iti mabalin mo nga arman anak ko. Apay awan aya. Awan met nga rod ti makita apakarik na iti ayat nanang. Saan sapay ang nagpakita ti ited ti apo apara kanyak? Ay kakaanon to pa'y ngay anak ko. Mabanan ti tawan mo. Ay ka dumteng tulat ta siguro ananang. No talagang awan, ay kat aklonen tayon ati panagbaak ko. Awan. Sige, tayo baga kininanang ading ko. Bye. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo, anak ko? Ni Rowena nanang. Imbagam ko taagawid damo dito'y balay. Saan da makaawid? Tada trabaho na nanang. Ay, manipod na ki asawa ti kabsat mo. Manon nga agawid dito'y balay. Ay kit talaga akastaan nanang. Ijay mo't nga ruden lugar da bayaw Raymond tayan ti trabaho na. Kan may sa? Adayo ti lugar da dito'y ayan tayo. Ay, huwan ba't kit di Ay, anya nga itimbaga ni Rowena. Apay nga imawag kang ka. Kasangay ka no ni Lance Inton bigat. Agaw awis mait. Kaya tiyo tamapantayo nanang? Si kalatan ti mapan anak ko. No iti da ito'y akinabakit ko. Ay na, jakon kabalan ti agbiyahe iti adayaw. Ang mga numaulawak ka dyan mala ma-enjoy ti agpasyar. Sa bagay, narigat mat nga agpaiso no pilitan nyo tagbiyahe. Ngala, siyaklat nga ruden ti mapan. Tapno awan may ibagbaga ti kabsat ko. Una, idaanon mong tulatan ti panangkablaaw ko iti apo ko, anak ko. Tulungan ka natin. Ay, sige man nga rod manong. Kat agyaman na. Awan na nyaman na ading. Sa dino abanda ti kayat mo pagtugawan. Uray itilatan pinakalikod manong. Sige, nangam awan samot sen bakante ijay. No kayat mo. Agkatugawtan. Ha? O sige manong. Isunsamot laangan nga agpaiso ti ayan ti bakante atugaw. O sige, agtugaw ka nga ruden. Tay kabil ko tibag mo dito nga to. Sige manong. Kat agyaman nakmanan.
Damag ko nga dagaya man sabsabo nga Winston. Ha? Sino mat nga itinakadamagan nyo iti day tananang? Ay na, naglapayag ti daga anak ko. Asino nga'y matinagasat abalasang asabsabo nga manakaw. Tagtagari ka din nanang. Ibagak to, inton aklonan na kon. Ti ka di balasang anam-amaw idinapan ka ijaayan daading mo arwena. Ay, sus! Talaga chismosa day akabsat ko ah. Ah? Awam mo tinakis na anak ko. Naistorya na laang mate. Ang lalaing ama ti agaram. Iti kasta, hadan tumaten manugang kao. Imbag lang akad kadwak tuma dito'y balay no kasjay amapan kayo ang trabaho. Ni nanang nga talaga. Ay sos, di kag kapoy-kapoy anak ko. Lumakay kan kunak manan. Masapul ang mga sawa kabatan. Iti kasta, maaw-awer ko pa'y adag iti agbalin nga apuko kan ka. At ako makidawakan ka, Winston. Anya day ta, Joyce? Tulungan na ko, ma. Anya a klase at tulong ti kasapulam? 2 bulan nga minan ajak nakabayad dito'y boarding house ko. Kinapod no na. Papapanawan da kon dito'y. Jakmat nga minan nakabirok iti trabaho. Manipod nalpas ti kontratak iti sigod ang nagtrabaho. No kayat mo, di sumurot ka ni Jabalay. Ijay kan ngagnaed. Ha? Saan nga taan nakababain kadag iti dadakkel mo? Saan? Di ka madanagan ta na singpet dagiti dadakkel ko. Ay na, agyaman ako na Winston. Ad-ad namanan nga ay ayatan ka. Awan anyaman na Joyce. Pagrebengak timang tulong kan ka. Gaputan nobya kakit nga rod. Nanang, tatang, iso ni Joyce. Tinobyak. Agmano ak nana. Kaasyan na ka ti Diyos, balasang kaw. Agmano ak tata. Kasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Ay, si kagayam ti kanayon nga istoryahan ti anak may. Ah? Pudnaw ti ko na ni tata ang balasang kaw. Sangkay dayaw na ti kinapintas mo. Banag a pudnaw mate. Agyaman ak nana. Saan lang ang napintas ni Joyce nanang? Nasingpet pay. Kang ronaan iti amin, na a babae. Ay kat nagasat ka ang arog no kasta anak ka. Launay tatang. Nay. Apay nga niya aggal-gal ka ba't balasang kaw. Adama washing machine. Isu ti aramadam, tapno saan ka marigatan nga aggal-gal. Ah? Saan na nana? Basit lang matoy labaan. Mabiit lang daytoy. Wanagam ka babain kan kabalasang kaw. Si kamat ti aglablaba ka dagiti kawasmay. Awan rumbang apagdanagan nyo, nana. Syakit ti ati agbain kada kayo. Ngamin, papakpakanak lang ang dito'y balayo. Ay na, awan rumbang apagbain ang balasang ko. Saan ko maakasta ti panunutam? Ngamen, nobya na ka ti anak may. Isu nga ibilang da kamatan kas anak may. Banag apagyamyamanak matunay, nana. Awan pa'y urnong mo aya, Winston anak ka. Ha? Ay ko, ang damot basitan tatang. Apay ka di? Anya nga iti plano yo kan ni Joyce. Agkasar kayo na, tanay. Agdandan na kayo matin. Kurang pa'y nga minti ornong ko tatang. Saan pa'y nga umdas dayay apagkasarmi? Ay na, saan mat amasapol nga ing grande ti kasaryaw. Uray jay simple lang ngamin Tinapatag, agsimpa kayo. Awan matikit di Ay, amo matan dagiti kakaroba tayo. Nagatayl dagiti dila da. Basit laabanag ang makita da.
Ket ikandan adagos iti kaipapanan. Wen nga rod Isu ano siyak lang ti masuraw. Nasaysaya at no agkasar kayo. Uray simple lang akalay sa anak kao. Sige, takasaritak to ni Joyce may papaniti day taabanan, tatang. Nasapan sa unay ti kunam apa nagkasarta, Winston. Ha? Ne, apay? Saan ka pa'y kadi nakasagana ang makiasawa, Joyce? Saan mat nga iti kasta? No ti pan nakiasawa, ready akon. Ngamno day ta kasar-kasar. Uray saan sapay laang. Ha? Ne, apay ngay mat? Basta, aguray pa'y kumati kasar. Makauray mat day ta, saan ka di? Wen ngam kasanon no agsikog ka. Kut, agsikugak latan Awan mat parikot iti day ta. Ngamin, amok mat adinak panawan. Saan ka di? Katuan anya ngay aga po apanawan ka. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Joyce? Ngamin, ay ayaten ka unay-unay. Nadlaw ko rin magsak ni Winston. Manipod dimtang ni Joyce iti biyag na. Pudno day talakay. Nadlaw kumutlaang day ta. Inspirado pa ya. Nagsapang agaw-awid manipod iti trabaho na. Salang aday ta. Danda ni minalampay nga napasarabo na iti asawa na. Wan nga raud. Nadungumat ni Winston Kasla nasingpat mat ngamin nga agpaiso ni Joyce bakit? Ay wan. Siyak amis mo ti makapanagnak iti day talakay. Talaga nasingpet ni Joyce. Nagagatpay. Kahit nakasaritam ka din di anak ta. No kaano ti plano da pa nagkasar. Agurnong pa'y kano ni Winston lakay. Kurang pa'y kano nga minti urnong na. Sa bagay, hanggang saan matamasapol abongga ti kalaysada. Ti importante, makaaladan iti papel da. Tapno maibagamat tin alegal ti panagdanada. Isumat ti ibagbagak iti anak ta. Kat kuna na mata kasarita na ni Joyce. Urayan ta no anya tinapagsaritaan dalakay. Masikugak, Winston. Agpaiso? Wan. Yes! Yahoo! Kamaudyanan na. At danton anak ta. Yes! Ay na, pinaragsak na unay iti dayta nga imbagam. Among Joyce, jak mailadawan ti kasta unay akin naragsak ko. Manipod dimteng ka iti biyag ko. Aging ka itama si kugkan. Ken nakarkaron tupay siguro, no ipas ngaymon ti anak ta. Agyaman na, Winston. Gapokan ka. Rimagsak matibiyag ko. Iti likodan ti ado arigat kan liday ang nagdaldalanak iti kalabas. Talaga siguro adata ti intuding ti Diyos para iti tunggal maysa. Nalabit akas ta, Winston. Ikarik, di kan tupulos paldaangan iti sidong ko, Joyce. Oh, at iti sweldo kita bulan bakit? Mala, idulin mo. Agyaman na, tamaitalak mo kanyak ti sweldom. Nga oray saan tapay ang nagkalay sa Winston. Siyempre, rumbang laang asikati mangigam iti sweldok. Kan maysa, kasarlaang ti kurang kadata, tapno ako na talaga nga agasawatan. Sa bagay, di kagdanag, tano siyak ti mangidulin iti kwarta, mabibiit ta makaurnong. Naimpunak namin, sa anak akas kadagiti daduma di ta agastadora. Nadlaw kumat nga rod day bakit? Iso talaga nagasatak. Takas kan katinted ti Diyos akabinulig ko iti biyan. Agawid akpay lang iji lugar mi, nanang. Nagpakada ka kadik ni Winston, balasang kaw? I-text kun tulatan inton madamdama, nanang. Sikat ti makaamaw balasang kaw. Ang inton ano nga iti panagsublem. Diyak pa'y amo, nanang. Basta i-text kun tulatan kin ni Winston. Sige,
Awagan wano i-text mo tulat tangaruden ni Winston. Wana nang. Agan-anad ka, Wan. Sapay masikog ka. Wana nang. Di kay madanagan. Kabailak ti bagit. Winston lakay. Amangan lumabalin mo ti aglon iti trabaho. Ha? Ne, apay Joyce. Pangan ano may ti kwarta? Kasapulan ka nung amin ni nanang ko ti kwarta para iti pang tuition ti inaudi akabsat ko. Ay kat mangkisay ka pa ilaang iti ipadpadulin ko nga urnong ta. Ay, kwa, saan ang mabalin lakay? Para iti umadanin a panaganak ko day chay. Kasayam laang bakit? Saan mo mat nga ito damin? Ay saan Naka-reserve day chay para iti masakbayan ti anak ta. Aglong ka laangan lakay. Ta iso ti pabulod takin ni nanang ko. Agawid ak ije lugar mi inton malam, Winston. Ha? Ne? Kauawit mo lang iti napanalawas Ita, agawit ka manan? Wan, ta mailiwak mat kin ni nanang ko. Wen ang masikog ka. Saan anasaya at ti kanayo na panagbiyahem? Anya nga tano ni nanang mula ang hindi pa umayim ditoy. Saan ang mabalin ta makumikom ni nanang ko? Di ka kadiagdanag, takabaulak pa'y matiag biyahe. Okay akla ang Winston. Bakutan ni nanang, dinan kabaulan ti agbiyahe iti adayo. Iso asyaklatan ti agawid. Kuyugan kalaangan nga rod amang sarongkar kan kwa na. Saanan, syaklatan. Sayang mat ti maaldawam no aglangan ka iti trabaho. Naimbag man ta nakapasyar kayo, anak ko. Wen ata saan kayo mat ngamin a makabiyahe. Iso ada kamin ti imay nanang. Ay ba nagapakaragsak unay, anak ko. Ket, ayan nga di asawa ni Manong Winston. Ay kanayon nga agawid di lugar da. Danda nilinawas nga agbiyahe. Ni, apay nga saan aya masikog? Wan, masikog nga road. Ay sus, matagtag ati sikog na no biyahe a biyahe. Ibagbagak mat. Angam ipilit na latamat ti agawid. Kunapay ni Manong mau akuyugan na. Gamdi na makayat. Sapay nagadayon sa tilugar da. Anya ka no ayang amin ti awidan na igjay. Mailaw ka no kaninanang na. Ay sus, bagaan yo ta itantan na pailaang ti panagbiyahe na nanang. Ibagayo ta urayan na pay ama ka anak santo agbiyahe. Amangan no matagtag kat aganak ka di na oras. Narigatan. Madanaganak nanang. Awan mo ni Joyce. Inawagam ka din? Wano tinexam? Wen, ang out of coverage mo ti cellphone na. Anya? Ni, apay nga tanga ay. Madanaganak nanang. Anya nga tano surutek lang ni Jay Lugarda. Ang mumaya ti turturungam ijay. Kadi ka pa'y matnap-napan ijay lugar da. Agdamag-damag ak tuy jayan ananang. Ha? Ni, ada tao anak ko. Ay, amang ano ni Joyce day tananang. Mabit lang! Kumayan! Ay na, agyaman akta simmangpot kan Joyce. Amam ka di nagdandanagakan ka. Manong aldaw adi ka makontak. Pasensya ka, Winston. Awan nga min signal ije lugar mi. Masapol ang maibirbiro. Di ka nagbiyahiwan. Agtalinaad kan dito'y balay. Wan, Winston. Dakil nga minan ti tiyan ko. Medyo marigatan ako nga agbiyahe. Urayak latan dito'y balay ti panagpas ngay ko. Ay na, lalaki timpas ngay mo bakit? Lalaki ti inauna nga anak ta. Nakalukluk mag nga ubing. Wan nga ron. Isumatlagayam anarigatan na anang ipas ngay kan kuana. Nagdakil mat ngamin. Wen nga ron, nakasalsalun at nga ubing. Ay, anya nga tano pagbalinag a junior? Makamu kalatan, Winston. Adamin kan kapangit da. Sige,
Winston Jr. nga rod ti ipanagan ko. Pakiawat mo man ti cellphone ko, tada awaga. Ha? Asin ti awagan? Bakit? Awagak ni nanang ko. Ibagak ka nagpasngaya kon. Ay na, kurang daytoy. Nayunam pa, Joyce. Awanin nanang, dayta na ang tiigam ko ang kwarta. Lalaingam ngamin ati dumiskarte kin ni Winston. Tangiwat yun nanang, ang mga nuad na makangag kada kayo. Laglagi pam adakkel ti porsyento ti utang ta. Ang mga numaibalod ta, no agkapoy-kapoy ka. Wanan, ala, agawit kayon, ta siya kung ti makaamong agdiskitar. No kasta, si kagayam ti kadenden na ti sigod nga asawa, bro. Ha? Sigod nga asawam ko na, bro. Ni, aguray ka man. Lawlawag man ti kayat mo asawan. Siya ti sigod nga asawa ni Joyce. Anya? Kayat mo asawan? Adan asawa ni Joyce? Wan, kaya't siya ti ta. At daduang anak mi. Ang, di ka madanagan. Sa anak nga imay ditoy, tapno agi skandalo. Ha? Awan mo't kit di plano kamang sublikan kwa na. Kinapudno na, nabayagan ang nagsina kami. Anya? Dahil tatipudno, bro. Ang kita ma, di mo unay ti agtalakan kwa na. Nang runa no maipapan iti kwarta. Isu ngamin ti may sa makagapo ti nagsinaan mi. Anya? Yaw awat ko amin asweldo kan kwa na. Imbagak nga agurnong para iti masakbayan to dagiti anak mi. Nang runa into nagadaldan ton. Ang insugsugal na lang gayam ti kwartang inintet ko. Anya? Dahil tatipod no, bro. Diyak lang nga mo, no nagbalbaliwan. Naumaak nga minan iti kasdyang ugali na. Iso nga insin akon. Damag kong ay darumda ka no. Gaputa saan ang nakabaybayad, kadagiti nakautangan na. Nasaya at matasim mangpet kan, Joyce. Ni, apay kasta tilangam, Winston. Kaslama kong ungat ka man. Taasino ko mati maragsakan iti inaramid mo. Winston, Apay ang naglimad ka kanyak. Apay at di mo yung pagpag-aakasado kagayam. Apay! Lukluk ko naglagayam. Winston. Di ka nagindirian mo. Nakasalita kong tisigod ng asawam. Kukwartaan na kulaang gayam. Sana po no dayta. No sana po no dayta. Ayan narod ti kwarta nga ornong ko. Kun ayan ti inlon ko. Ayan nga. Winston, pakawanan na ko man no nagulbutak. Sorry. Pumanaw kang dito'y palay. Kun awan pulos ti alaam akagawaam. Agraman ti anak ko. Ibatem. Winston, Pugsaten tandaan yaman a relasyon ta. Lipaten na kon, kat lipaten kamutan. Pumanaw kan dito'y balay. Kat di kanton agpakpakita pa'y. Panaw! Diyos ko, italagpon kan kati amin. Kidawag nga'y kanak ititib ka ti paginakang. Amang sarangit ka na ito'y apandubok, tibiyag ko. Sapay la ko ma. Tamalasadak da ito'y amapaspasarak kita, Diyos ko. Si kanti makam mo kanyak. Di mo ko maipalubos ako mapuyag. Di na kami kang mabaybayan iti anak ko. Diyos ko. Nasaysaya at siguro no mga asawa ka. Iti kasta, adamat ibilang ni Tonton kas pudpud no nga inana, mano. Ay na,
Bay amon day ta nga asawa ading ko. Adda kayo mat nganti na. Wen ang may mayatlatan no at damat asawa manong. Ay na ading ko. Awanan iti panunot ko ti mga asawa. Tilaangan anak ko, ti priority kiti biyag ko. Sapay adda ko maiyam amok abalasang ken ka manong. Ay kat iyam amam lata ading ko. Awan madakis na kat no bilang. No adda, di dumteng to lata. Basta siya. Naragsaka kon. Ngamin, adda ti anak ko apang ibukbukak iti atensyon ken panawin ko. Umdasan day taragsak ko, ading ko. Daytoy mati pruweba kwano pamanaknak ko, asaan nga amin alalaki ket babaero ken manloloko. Ngamin, adamat dagiti babae alalakero ken manloloko. Isu a panagkunak ket patas laeng. No adda dagiti makuna a single mother, adda kami met a single father. Ita, dakkelan ti anak ko. Pinmusay metten dagiti dadakkel ko. Isu nga adda iti poder ti may kadua kabsat ko ni Tonton. Agad-adal daytoy kabayatan ti kaaddak ditoy balasiw taaw. Daytoy man ti padas ko may papan ken ayat. Toy pagayam mo, Winston. Ken ka pagayam, Winston. Agyamanak itiing ka panang ibinglay iti kapadasam pagayam ko. Kunada ati ayat ket kaslamet laeng sugal. No nagayat ka ket inayat da kamet swerte ka. Ngem no nagayat ka ket inkalang da ka, malas mo. Angem saan na akayat asawen amapukawan kan itinamnama. Luktam latta ti pusom nga agayat manen. Anya ti ammom, amangan no iti may kadwa nga ayat mo ket isuntumeten ti makuna akagasat mo. Alakastan pagayam Winston, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin patgan mi adumdumngag. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Rosalia ti San Gabriel La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Rosalia. Malaksid nga istrikto ni tatang ko, pasig pay alalaki dagiti tallo akakabsat ko. Jak amo no maysa kadagitoy ti rason wenno makagapo no apay nga awan pulos nagar-aram kanyak. Mabuteng dangata wenno talaga nga awan pay lalaki a nakasirpat kanyak. Wen Miss F, may saak kadagiti makunkuna nga NBSB wenno no boyfriend since birth. Agingga an amok ti lalaki a nakainlavak. Rugyak man ti agsalaysay idisin murutak iti kasinsin ko nga matindar iti maysa a kasar. Kastoy man dagiti pasama. Umay ka tamapantag to go iti salunan kasinsin. Anya nga iti aramiden ta ijay kasinsin. Ay kat mapantaag tugaw tamakisala ta. Ay, kwa. Diyak kayat kasinsin. Si kalatan timapan. Agbati ak dito yan. Anya? Ay saan Napinpintas matlaeng numapantaag tugaw ijay. May mayat ijay ta adda silaw. Madidito ita nasipnget. Ay na. Amo mat ajak makisalsala kasinsin. Isu nga rod nga ibagbagak amapanta makisala kasinsin. Ay na, saanan? Amangan maawan mangisala kanyak numapanak agtugaw dita salunan.
nakababain. Ay sus, ado ti babaros ditoy. Sigurado akasken ka adayo ti kayat da nga isala. Iso nga umay kan, taag kuyog ta kasinsin. Mabain kasinsin. Awan rumbang apagbainam, takuyugan kakit nga rod. Bumakit kan abalasang, ngam di mon sapay napadasan ti makisala iti kasaran. Ha? Ala, umay ka, tamapantay di salunan. Tapno masirpatan da ka, dagiti babaros, dito'y lugar may kasinsin. Siyak ni Miguel. Mabalin ka di mat amaamuan ti madaydayaw anagan mo, ading? Rosalia tinagan ko, Miguel. Uray di na kun awagan iti ading. Ngamin, panagkunakit ag katawanan talaang. Okay. Nalakaaklaan mata kasarsarita. No da itati ko nam, di iso, Rosalia. Agyaman ak, Miguel. Taga-ano ka ngay? Di ta kabangi-bang nga ili. Sika ngay. Agpada tagayam. Sa anak matla nga taga ditoy. Di mayo kami laan kadagiti babarkadak. Kasinsin nga minti may sa abarkadak tinagkasar. Kasta ka di? Wen, balasang ka kadipay? Ha? Balasang ka kadipay, kunak. Ay, kuha. Uwan, balasang akpay, Miguel. Baruak pa'y mat. Mabalin ka di amaalat ti cellphone number mo? When no ti Facebook account mo? Mabalin Iyeg mo ti cellphone mo. Type ko ti number ko. Kastamat din ti Facebook account ko, Miguel. Miguel, kaya't nakakanwa kasarita ni tatang ko. Ha? Ne, apay ka no? Anyat ibaga na kanyak? Diyak mo Nalabit kayat nakakasarita. Adalaang siguro kayat nadamagan kan ka. Kasta? Wen, imbagak namin nga agar-aram ka kanyak. Ay, sus. Di naksamat kayat ni tatang mo aparakan ka. Di ka agdanag. Siyak ti makaamo kan ka, Miguel. Ala, umay ka. Mapantay ti ayan ni tatang. Taga-ano ka? Di ta kabangibang nga ili, tata. Ar-armam ni Rosalia nga anak ko? Oon, tata. Sigurado ka kade. Baro ka pa'y. Oon, tata. 100%. Sanggalak pa'y. Hanya nga iti trabahom. Kwa. May saaklang anano mo aman nalon, tata. Nga madumati ka balak nga ramidan. Kas kumaiti agmaneho, agkarpintero. Ganda dumapay, tata. Adda baboy mo. Ha? Adda lugan mo. Kwa, tata. Sumumbat ka dagaos. Tapno amok no adda no awan. Di ka agsarimadang dita. Adda ka di baka. Nunwang at tarakan mo. Kwa. Adda balay mo. Awan, tata. Ngam uray no kasta. Napod no ti panagayat ko itanak yo. Ay, pasensya ka. Gamang sapol ka lang iti sa baling armam. Ha? Di ka nagsubsuble dito balay me. Anya? Saan ka mo't siguro at ulang barok? Nalawag mo timbagak. Agawid kan. Kat di ka nagsubsuble dito balay. Ha? Mang sapol ka lang iti sa baling armam. Naawatam. Nagalas matantikas jay apa nagsasaum ka ni Miguel Feliciano. Awan ti maday ka nagiti imbagak Celia. Mayat kit dia. Tapno saanan ngagsayang iti oras amang sarungkar iti anak ta. Ay unay kan. Panunutem ko mamet nga damet rik na jay tao ang masakitan. Ay na. Awanan ti adupay sa o Celia. Apay. Saan pa'y lang ay analawagkan ka? Ajak kayat dayay a Miguel para iti anak ta. Apay, si kaaya ti makiasawa. Anak ta jay masaknan.
kakaiso na pa'y met nga roda babae. Iso ang masapol nga roda pilyak ti umno para kenkwana. Wan Ti kayat kao, katay agnam ay to ti anak ta. Kanagbiag to akas la prinsesa iti puder ti pakiasawaan na. Ada ayamat kasta. Hada, tada kayat ko a pakiasawaan na. Daimbag na jay, tabak nang. Ipaasawam ti anak mo, iti di namat ay ayatan. Ayat-ayat dita. Bay-bay aman ta ayat. Tinapatag. Napintas to. Tiagbalin na biyag na. Feliciano. Di nakbibiyagan. Tamok tinasaya at para iti anak ta, Celia. Sa dino tinagkapwam, Rosalia. Napanak na kidate, tatang. Ijay. Sino ti kinadate mo? Dayjay ka de, Miguel. Wan Asino pa'y kumangay? Kat isumat nga ron ti boyfriend ko, tatang. Anya? Boyfriend mo ko na. Wan, tatang. Boyfriend ko ni Miguel. Agayan ayat kamin. Talaga natangkan ti ulam. Di mo't inbagakan ka. Di mo ak-aklunan na jay Miguel. Ha? Sinaam na jay lalaki. Tawang tinapinta sa masakbayam iti may saman nalo na kasken kwa na. Uray manalon laang tanagagatmat. Kan maisa, adu ti mula na. Awan ti kasiguraduam iti dayta. May mayat jay baknang kanagsusweldo iti binulan. Ta nakasigurado ka a napintas ti masakbayam. Napintas ka, anak ko. Di mo ko masayangan ti kinapintas mo iti may salaga mandalaw. Ni Miguel ti ay ayat at tatang. Ay, sana mabalin. Sinaam na jay Miguel. Tada pangyasawakan ka. Anya, Mayat na jay. Tada mabalin na. Baknang. Ado ti kwarta na. Sigurado nga agnam ay kanto iti dandana. anya. Sino matidagda kamatin niyo, tatang? Eh, basta. Ikaw yung kunto dito balay. Tapno makapagam-am mo kayo. Asino ayat ibagbagam nga iretom iti anak ta Feliciano? Kanayon mo nga ibagbaga nga adda ipaasawam kenkwana, ngam awan mat may pakitam. Kunkunam sa laeng mat nga adda, tapno sinaan na laeng ni Miguel. Adda nga rood. Kuyugak to dito balay, apaba na sumangpait. Busy pa'y kanong gamin ita, iti trabaho na kay. Iso adi pa'y makapasyar dito balay. Anya trabaho na aya. Negosyante, di kutsipay Anya? Ne, nakamamuam ngay mat iti day talaka eh. Ay, basta. Saan na masapol na maamuam. Na, imbag ano baruday tatao? Ay, katwain. Siya ka mismo ti makapanagnak iti dayta. Certified single ni Richard. Nasingpat matlaang? Ay, siyempre Ireto kaya mo't iti anak ta. No sana nasingpat. No agsasao ka, kasla sigurado kan kadagita nga ibagbagam. Kahit talaga mo na sigurado, Axelia. Ay, uray kumamat no awan nobyo dya anak ta. Ay na, nobyo lang dayta. Saan da pa'y mo't nga agasawa? Saan da pa'y mo't nagkasar? Iso ang mabalinda pa'y tagsina. Saan kayo pa'y nagkakaida, Tanay? Saan kayo pa'y nagkalay sa Barok? Ay, uwan, tata. Awan matdakas na. Tagayan ayat kami matan ka ni Miguel, tatang. Uwan mat ngagpaiso, tata. Di kayag danag. Tadyak mat lukwan ni Rosalia. Baruak mat. Iso ano bilang man tagsikog. Ikasar ko nga ikasar ti anak yo, tata. Ay, oray pa'y. Basta saan kayo pa'y nagkakaida. Ta saan kayo pa'y mo't nagkalaysa. Kumusta kayon ka ni Miguel, kasinsin? Okay laang mat kasinsin. Isu na laang tapilpilitan nak ni tatang amakisina ka ni Miguel. Anya? Ni,
Taapay mat nga apilpilitan na kaamakisina itinobyom kasinsin. Ada ka lang kay abak ng akayat na para kanya. Anya? Ay ayatag unay ni Miguel. Iso lang ti lalaki ang nakariknak iti kastoy. Iso ano mabalin. Jakon kayat ti makisina ken kuana. Ay kat ibagamday taa kada angkel ka ni auntie kasinsin. Iti kasta, di da kan pilitan ang makiasawa iti sabali. Imbagakon kasinsin. Ngam, talaga nga ipilit ni tatang ti retreto na kanyak. Mariribukan ak ngarudan. Jakon amo ti aramidag. Mapampanunot ko paikit din ti makitaray ken ni Miguel. Tinasayaat, kasaritam laangan ni Miguel kasinsin. Ibagam ken kwa na ta ikasar na kan. Iti kasta, awanan mabalinan ni Auntie Celia. Di ka pa irumrumwar ita. Ta sumangpot ni Richard, Rosalia. Anya? Manjak kayat? Ni Miguel laang ti ay ayatag. Iso laang ti kayat ko, tatang. Ay, saan mo na natangkan ti ulom? Ni Richard ti kayat ko aparakan ka. Tatang. Napipiaday jay ta negosyante. Ado ti kwartada. At apay balay ken kutsina. Ha? Isaw ti timtad. Bakit am ti kutsina? Oh, nagpintasan ka na. Napintas to ti agbalay na biyag mo. No isaw ti pakiasawa am anak ka. Ha? Mala, umay ka. Tenta sa bata ni Richard. Naimbag nga oras mo sa Richard. Naimbag laangan. Tanadaan ka matlaang iti oras nga umayag pasyad dito'y balay. Ay, isugayam ti anak ko ni Rosalia. Talaga gaya manalapsat ti anak mo, Manong Feliciano. Hello, Rosalia. Hello, sir. Siyak ni Richard. Pudno gaya manapintas ka. Di ka tungtungan nga dita makiamamukan akin ni Sir Richard. Awan gayam. Adain sangput ko amakmakan. Diyak maawit. Mabalin ka diti agpatulong amang ibaba. Adong amin day jay. Ay, uwan sir. Sige, tulungan da ka na abang ibaba. Anya kamutten lakay. Lakay met gayam ti ibagbagam nga ipaasawam iti anak ta. At talda ka ba silya? Saan ba't nga iso tilakay Laklakayak ba't pimanak nga adayak? Ken oray lakay, tamats manimay. Feliciano, Ananom ti ubeng, nulusok ma ti bulsa na, alamat? wala. Ngam, kasano nga ron apagasawaam ida, kat di mat kayat dya anak ta. Lagin-lagin lang dayay. Kaya tinantumot lang ni Sir Richard. Siya ti makambaw. Rosalia? Apay ngay may ka dito dagos ko? Kuha, Miguel. Pastor ka na kumapay, pangaasim. Anya? Ang... Ilamang na kuma, dyan kaya ti agawid. Anya? Sino ti Dinta? Miguel, sweetheart. Ha? Sino ti Dinta? Kunak. Ada ka di sa nga ilita, sweetheart? Awan, sweetheart. Adala ang damdamagan na. Numero ti may sa abalay. Ay, kasta ka di. Ala, agsubli ka nga rodon dito eh. Agur-urayan ti taraon. Uwan, sweetheart. Ulbod! Rosalia, danggan na kumapay. Pangasim. Agpalawagag. Awan na tinaskan nga ipalawag mo, Miguel. Dita ka. Mabit lang! Rosalia! Rosalia! Sa dino ti ayan ni tatang, nanang. Nagpaili tayo agsapa.
Di pa'y simbangpet. Ang mga lupaawi dan dayjay. Apay ka di anak ko. Kasaritak. Taibanganan iti dayjay a Richard. Kasana ko nana. Anya. Ne. Kasar ko nam. Manulaang nga aldaw anagam-am mo kayo. Ang kasar kayon. Kan may sa di mat anda ni Miguel anobium. Awanan nana. Nagsina kamin. Anya. Ne, kasano da ita? Basta, no sumangpat ni tatang, ibagayo kan kuha na ti imbagak nanang. Oh, agyamanag. Takinayatndak nga uray lakaya kon, Rosalia. Sana problema ti edad, Richard. Ti importante katagin inayat na. Kan, gwapo ka mahit nga oray lumakay kan. Oh, agyaman iti panangapresyar mo iti kinataer ko, Rosalia. Di kag danag, ited ko amin akidawam. Basta manukot ka, amakiten na kanyak. Agkasarta pa'y sa tanto agdan na, Richard. Ha? Agkasarta pa'y kunak. Iti kasta, mabindisyonan mo ti panagdan nata. Oh, kuha, Rosalia. Pasensya kan. Ngam di ka mabalin nga ikalaysa. Ang apay, Richard. Kasado akon. Anya. Dahil tatipon. Ngam, uray no kasta. Nakasagana ka bang tadite amin kan ka. No lakit dito manukot ka makitan na kanyak. Itilikodan ti kinaadtan pamilyak, Rosalia. Nabayag nga inururay ko ti lalaki, nga agbalin ko maakatakunaynay ko iti biyag. Ngem no kasano ti kinapartak na adimteng, isumatlaeng ti kinapartak ti pannakapukaw ko. At dagayam sigod akadandan na ni Miguel. Nagabrod laeng daytoy, ket idinagawid ti babae, nagsinublian damet laeng. Gapu iti sakit tinagam ko, pinanggap ko ti agibales. Iso ang nagdarasudosak anang ibaga ka ni Richard nga ay ayatak daytoy nga uray saan met. Kayat ko at talagan ti paikalay sa idiken kwa na. Iso na laeng takasado met gayaman. Jak met kayat ti agbalin akabit. Iso ngayon babawik ti amin. Ita, balasang akpay laeng ititawan ko a 42. Aging galangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay tiing kapanang yornos para iti pannakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Rosalia. Ken ka pagayam, Rosalia. Alakat talaga siguro met aday tatigasat mo itinagan ni ayat. Ngem di ka maawanan itinamnama. Ubing kapaymat, luktam ti pusom nga agayat manan. Di mo paidaman ti bagim gapulaeng itinapalabas mo. Patsyak adumteng tumatlaeng ti lalaki apudno ang mangayat ken mangipatagken ka. Alakastan pagayam, Rosalia, ket pagyamanak metunay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. May samanen a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Maminsan pa'y, pagyamanan da kayo manan amin iti kanayon nga kay panagdengdengeg, dito'y nanumo at channel tayo. Agyaman kami kadagiti likes kan comments yo. Namnamaan nyo ang nabasa mi amin dagita.
Kat sapay kuma, ta itultuloy yulat ta timang suporta kada kami. Iti kasta kat adadupay a drama ti income isagot kada kayo. Ti surat ngayon ta drama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Marife, ti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawisakmet a nagsurat takayat kumet a paidrama toy pakasaritaan ti biag mi nga agassawa. Bareng kunak no makaibati iti adal kadagiti amin a makangeg. Nang runa kadagiti kapadpada wenno kaug-ugali ti asawak a na pride. Diyak amo tano maminsan saan a maaw-awatan ti ugali na. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ni, papanam Joey, nakapilas ka mat. Mapanak maki-birthday ba kahit? Birthday ka no kat ni Jaira ita. Tika di anak ni Kagawad Teresa, tidakda ka matan? Wen, Apay, inawis da kaya. saan? Ang uray Mapanak lata. Na, apay, di ka mabain. Saan da ka matgayam nga inawis, nga mapankakit din? Ay na, saanin nga uso ti awis-awis ita ba kahit? No nangig mo nga addapas ka, no padaya, mapan ka. Takas la inawis da ka matlaangin kasjay. Ay, diyak kamukan ka, Joey. Di ka laagbain iti kastangar aramidam. Awan tinakababay ni Tar Aramidat. Ta sa anak mo't nga agtaktakaw bakit? Win ngamday talamang namnam ay tiar aramidam. Imbis nga agbiro ka iti pagtrabahuam, saan mat, taday takit din mapan makipangpangan kadagiti agpasken ti sipsiputam. Ay kat ugali na bakit? Dayta ti kunada amarkang Pilipino. Nang runa kadagiti Ilocano. Nay, nagadumot ng tilabaan bakit? Ay, wan nga rod lakay. Naurnungan anak ngamin iti murang tayo. Ala. Dumanden ka dita. Tatulungan kan nga aglaba. Sige man nga rod. Tani, amangan no jak malpas adagos daytoy, no si siya klaang ti aglaba. Iso nga rod ako nakatulungan kahantap no mabibiit. Sayang matidarang ti init. Tulungan kan, tapno malpas adagos. Agyaman ako na ilakay. Rabiin, nga maging gaita, awan pa'y ni Juway. Ay, wan nga rod nanang. Sa dino ngamin kano ay tinapanan na. Diyak mo nanang. Saan mo ta nagpakpakada kanya? Ay una yun, day dya tao. Dakkalan ti anak yaw. Nga maging gaita, awan pa'y makitak mat, nagbaliwan na. Ay na, nakunayon nanang. Kinapudno na, dayta ti kanayon apagapapaan mi iti anak yo. Malaksid ana nga to ti pride na. Dayta laeng mangnamnam ay ti kayat na. Sapay agungat no dilawag. Ay, wan nga rod. Inyub ubing na nga minon, ti kasjay nga ugali na, balasang kao. Di na kayat ti agpaabak kan madaldalaw. Kunak nga rod no nagbalbaliwan idi nang asawa. Saan magtakas la nakarkaro pa'y kit din? Marife, bakal! Marife! At daytan, simang putan tinalaing nga anak yo nanang. Ay, una yan. Kasla na bartak pa'y. Marife! Ay katanya pa'y ngay. As usual nanang. Ay, nagalasan ti kasta nga ugali na. Mabiit lang, tasabatak Jerwar ti asawak nanang. Nasaya at mata nakariingkan. Anya nga oras ka manan aya simangpat idirabi Alas 2 samat na jayan bakit? Ay unay matdaytan. Tumandakan, Marife. Di mo nituloy ti bagam. Ala, agrubot ka nga rudan tamapantay di barangay hall. Ada ka no iwaras da libre abagas nga gapoy ti gobyerno. Anya? Ay saan? Di ka mapan? Ne,
Apay mat, Joey. Sayang mat day jay ah. Mawarasan ka no mat amin, ta per head ti pamay anda. Basta di ka mapmapan. Apay, di ka mabain amapan makipilpila ije barangay hall? Ni, awan mat makitak adakas no bilang lakay. Ken may sa, pagsayaatan mat day jay. Ay, basta. Apay, awan ka nun tayo na ya. Awan bagasin? Adapay mat kiti ah. Ang isupay agatangan ta. 5 kilo kat titunggal tao. Iso ang mapanta. Ay, nukulak ka, di ka mapan. Di ka mapmapan. Ibagadan to kid din asaan kayo akabala na pakanan. Joey! Basta di ka mapmapan, period! Maminsan lang tisaw, marife! Apa di ka imay nga ije barangay hall itay marifay balasang ko. Ay, mapanak ko mananang. Gamsaan mat akayat ni Joey. Anya, ne, tapay ka now. Jakam mo nanang. Masurunak nga rod. Jak mauawatan ti ugali na. Kababain ka no ti mapan makipilpila. Ngam no iso ti mapan makidaya. Awan mababain na. Ay, una yan di asawam. Sayang magtibagas. Isupay kumaagatangan yaw. Imbagak daytan ken kuana. Ang awan madlata. Talaga natangken ti ulo di anak yo nanang. Ay sos, kunanan samat no baknang. Apay no padasam man adagdagan ni Joey. Taagsapul mo tan iti panggadan na. Nang runa kat agiskwilan taon di anak yaw. Ay na, tanak no dagdagak nanang. Iso abay bayaklatan ah. Nasaysayaatan asyak ti agtrabaho, ngam ti iso ti dagdagak. Sigurado ngamin nga aga pa kami laeng no aramidak day tananang. Ay, una yan day di atao. Bayam, takasaritak tuman ni Joey balasang kaw. Wala lang, padasan nyo akasarita, parang da kayo ti denggan na. Sumragak kas babaon ng damadamila. Apay asumrag ka ababaunan. Di ka lagbain mat marife. Ne, anya kay kumatipagbaynak Joey. Nalinis mat at trabaho day jay. Ay saan? Ibabain naklaang asawam no kasta ti aramidam. Apay akasta ka Joey. Amumat nga ado ti utang ta. Kasanuta ngay ang makabayad no awan ti agtrabaho ka data. Kan may sa, anya ngay ti kanan tayo no sa anak nga agtrabaho. Basta, di ka mapan agkatkatulong. Takababain. Anya? Sige. Palubusan ka ngagtrabaho. Basta sana katulong. No agsapol ka iti sa bali a pagtrabahoam, saan ababaunan. Opisina ti kayat ko para kan ka. Iso nga minti maibagay kan ka. Iso nga iso ti pag-applyan. Bakit? Anya kumangay nga opisina ti pag-aplayak kat sa anak mat anak katurpos iti kursok. Agpada tamat nga awan nalpas na. Ay, basta. No saan nga opisina ti pagtrabahoam, uray saan kan ngagtrabaho. Agtalinaid kalatan dito balay. Ay wanam ti anak ta. Tasyak ti mapanagbirok iti pagtrabahwak. Sangkay bagam asika ti mapan agbirok iti pagtrabahuam. Angam aging gaita, di ka mat agunggunay. At adumat ti saom, ngam ti trabahom, Joey. Bakit? Addaasi ti Diyos. Amo ka saan na tayo abaybayan? Di ka agdanag. Ta saan tayo umat nga agbisin? God will provide kunakmanan. Awanan may saang, Joey. Apay, naibusan tay binulod ko abagaskin ni Nanang, idi namin sa nakalman? Naibusan ah. Ay, kasanungatan. Inak umutang ija istor ni Nana Janet. Saan nga iya istor? Kababain. Amangan no pagchismisan daman ti tao ijayan. Katura yan ah. Tinapatag, saan tayong agbisin? Ay saan? Ijayayan da na ng tipapanam. Anya, katno di tapay laang nabaybayadan ti binulod ta kadakwada. Nakababain pa ikit din. Taisula ka na yun ng ti pagtartarayan ta. Maan ano ngay? Isumot ti inak. Amom, ti maysa nga ina, di na itulok nga agbisin ti anak na. Iso amapan ka, ta sigurado nga ikan na kadayay. Mabaina kun amapan ija balayda.
Numabain ka, siya akong timapan. No palubusan na ko mga min nga agtrabaho, di saan ta ko mga agot utang akastoy? At dayta ka manen, Marife. Mangrugi ka manen ako nak. No kasalumat nga Huston! O sige. Tama pa na kay balay dananang. Di kan rumwar, tasyak timapan agdiskitar iti bagas. Saan ka na rumwar pa kay? Imbagta di magas ka, Joey Barok. Mangala ka iti sidaan nyo. Ado ti pinalingki ka masida. Gudwa umon, tapno ada sidaan nyo. Ha? Ay, kuha na nang. Saanan? Ado ti masiday di balay. Ni, nangalaan nyo ngay. Ha? Ay kat pinalingkik ananang. Alakit din. Ado ti masida ije balay kunak manen nanang. Sige, tama pa na kon. Napanan ni Joey. Amoklat na nagulbud manan. Amokon ka ti ugali da itamanugang ko. Uray ang dadatang awananda. Ibaga na nga adda. Ay, una yan ay da itamanugang ko. Talaga na pride. Tidakas na. Ti anak ko mo, ti nakakaasi iti kasta nga ugalien na. Masurudak man ako nakon. Naimbag arabihim, anak kao. Kastamat kada kayo, tatang. Nakapasyar kayo, mat. Wain, tao may kuyawis di panakimisa tayo inton bigat. Iba kami di asawam, tao may tumay. Agkukuyog tayo tao na mapanidya simbaan. Intay makimisa, tagdangag tayo iti sa uti Diyos. Ay na, saan kayat ni Joey ti makimisa, tatang? Di mo pa'y laging bagbaga, di nakayat ko naman. Kasla di yo am mo ti asawak, tatang. Ay, kat palasim lata, nga awisan, anak ka. Ay, numabalin la kumalaang adiktaran ni Apo Padi, nga ti isermon na inton bigat, kat may papan kadagiti sadot ken na pride nga asawa. Talaga pilitak amapan makimisa ti asawak, tapno mangeg na, tatang. Ay, kat ay nyagay ti ambo tayo, anak ka. Mabali na kasta. Iso nga awisem to ti asawam. Tawan matlaang kukuin na dito'y balayo. Dahil tanto matlaang agil-ilad ti arabiden na itagmalmalam. Da kayon ton ti mga awis ken kuana. Bareng da kayo ti denggen na, tatang. Marifay! Marifay! Ha? Ay, awan ni Marife nanang. Sa dino tinapanan na anak ko. Napanda naglabay di karayan. Awan nga mindanom mi. Nekat, pangaldawan, nga maging gaita, awan dapay. Amangan mat, no di da kabaala na bagkatan tili na baanda. Apay, numapan mo kitaan ida. Ingkatulungan, dagiti aginam, Joey. Masadutak nanang. Kabailan dan dayjay. Joey! Ken may sa. Adda papanak inton madamdama. Na, sa dino manan ti papanam. Basta, adda papanak nanang. Saan yun nga amon no sa dino? Ay na, ipakat mo manan ti kinasadot mo ako nakon. Imbis amapan mo tulungan ti asawam, saan? Taday taman nga tan mapan aginawm ti pangrunam. Didak ka din sermonan nanang. Sana bali, tanasing putak met. Sa anak met amapan makigulgulo. Papanam manen aya. Apay nga inaldaw ka rumor, Marife? Di nakpakibibiyangan. Tasaan ka mo tapakibibiyangan, Joey? Naa, apay akas tamot hindi pa nagsungsungbat mo kanyak. Apay? Addan pagpampanlakil mo, ha? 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 Ko, batam ti imak, Joey. Di mo masmasan, masaksakitan. Agpudno ka man kanyak, ha? Adalalaki man niya, ha? Ha? Awan lalaki. Inaldawa ka, Romar. Tama pa agdisdis kitar iti kwarta nga igat-gatang ko para iti inaldawa ka sa pulan tayo dito'y balay. Tadyak mat mauray nga gunay ka. Ha? Nunay tala ko mapanagil-ilad mo iti agmalmalam.
Napan ka nagbirok iti trabaho di nagsaya at kuma? Kwa bakit? Pasensya kan. Sana bale. God will provide. Adda si ti Diyos. Kas iti kanayon ko nga iba ka. Amok. Kan mamati ak saan data ito abaybayan. Anya, God will provide, asasawa mat, Joey. Apay, di mo amo, tay pagsasao ako nanak at nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ha? No di mo tulungan ti bagim, awan lat amukon, Joey. Tulungan ti bagim tapno tulungan na kamat ti Diyos. Saan kat aday ta sa umlaang ti makadado? No kasta, inlimad mo iti asawam ti panagpaay mo kada madamila kas babaunan anak ko. Ay, wan nanang. Jakon imbagbaga Tano maamuan na, sigurado ngamin apagsardengan nak. Saan lang nga day ta? Amangan no aga pa kami pa'y. Hay, unay lakit din di asawam. Laklakayanan ngam saan pa'y langag nakam. Wan nga rod nanang. Mapampanunot ko paikit din apanawan. Anya, ay saan na balasan ko? Dayta ti di mo aramidan. Ipagpagapumlakuman iti anak yaw. Di kat agbalintaon ang nakakaasi ti anak yaw. Asinuntun nga iti madakkelan na nga ama, no bilang laang. Ay, uray awanan takas jay mati ugali na. Saan amaw awatan? Na-pride lang arudan, sadot pay. Uray kumamat, no saan aday talaang mapanmakiin, inom ti kukuin na. Ay na, agbabawi aksan anak ki asawa iti anak yun, nanang. Bayam, tairaman may kaniabalayan kadagiti kararag may. Agan anos kapay laang balasang ko, wan? Patsak ang makapanunot tumat laang ni Juway. Ay, nanang. Hindi ka agdanag, takasaritak tupay manen maminsan ti anak ko. Sige, nanang. Katagyaman na. Ne. Aguyat kamutan ba kay? Apa yan? Gapo siguro da ito yan kadagiti na urdong abambanog ko. Uray ti anak ta. Agurigor ka nagpanatang matan. Ay katagtumar kayo na iti agas. Wan numapan kayo agpa-doktor. Iti kasta, irisitahan da kayo iti agas kat masigod da ita arikriknaan nyo. Kumaa, ngam ultimo paggatang iti agas kat awan. Ha? No kumatada trabahom, dada kumamot may gatang iti agas kan pagpa-check up mi nga agina. Mabitlaan, tamapanak iti ayan dananang. Mapanak mangibaga iti kwartada. Manan? Ha? Nakay, agpanunot kamat kuman Pangaasim, saan kan abaro? Pamilyado ka na tao. Sursurwam kumamatan ti tumakder, babaan ka dagiti bukod mo asaka. Agtrabaho ka para iti pamilyam. Di mo kumaurayan nga dapay dakas ang mapasamak sa kanto agnakam. Pangaasim, Joey! Sa dino tinagkapuan ba kahit? Ijay balay da Joey lakay. Kahit, kumusta damutan ngay? Ay na, kas iti sigud awan lata nagbaliwan di anak ta. Anya nga taya ti kasayatan nga ramidan ta. Tapno agbaliw mutan ni Joey. Nakababain matitimanugang ta. Kasta mutan kadagiti abalayan ta. Ay, uwan nga rod lakay. Imbis ko mga agagagat, saan magtakarkaruan na matan ti kinasadot na? Ay, no timaw tawidan na nga taya. Isulaang matigas niya Naa, damagam no asino titin mawidan na sanak tutalyawan. Ah, Aslada kayat mo asawan iti kastapan ng kitam kanyak. ay, awan, bakit? Ay.
Hindi mo ibaga asyak tiin malaan na ta sa anak mat asadot, Emilio. Awan mo timbaga kakasta bakit? Tinalyaw ka lang, ba't sikamot? Di nakman paglulukwa na kasta, Emilio. Ah, Si kansa matin malaan na. At nangamin sadsadot mo ka. anya? Saanan aday tati pagsaritaan ta bakit? Patalastas lang matay kay basta di ka mauma ang magikararag Asapay la kuma, talawlawagan ti Diyos ti panunot na bakit? Iti kasta, agbaliw matid. Kang runaan iti amin, saan tamad lang ang mauma amang palagip kenkwana. Kanayunag ti mapan iji balayda, tapno madagdag nga agbirok iti trabaho na. Nay, apa yan may bakit? Di ka mataging bagay. Wan nga roda. Matakayak samatan. Anya? Saan bakit? Di ka kumamatag sa o iti kasta. Pangasim. Madya talaga. Panagrik na kat na mambanog. Napapanam ngamin aya. Apay ka na yon kamarabyan. Tabagam di tabagim, Joey. Ha? No agtrabaho ka kuma. Di saan akong amarigatan ang mapan makilablabada. Anya? Agnakam kamat nga minan Joey. Tulungan nakmat nga agsapol. Tulungan nak nga agtrabaho. Ikatim kumamat ng tikinangato ti pride mo. Agtrabaho ka. Agtinulong ta. Bakit? No di ka pa ilagbaliw. Talaga apanawan da kan iti anak ta. Ha? Saan bakit? Pangasim ta di mo aramidan day ta. Ala, agpaimbag ka bakit? Kat, pasensya ka noon. Di ka agdanag. Ikarigata ka tilmunan ti pride ko. Para kada kayo iti anak ta. Agsapol akon iti panggadak bakit. Promise. Nagbuteng ti asawak, idiin bagak apanawan mi no saan paylaeng nga agbaliw. Inikak nga rod iti gundaway ket tinungpal namet ti Karina. Ingaad na tinagbirok iti trabaho na, aging ga anaawat kas maysa a driver. Makunak anagasat ti asawak, tadakkel akumpanya ti pagtrab-trabahuan na. Dakkel pay nga agpasweldo ti boss na. Ket ita, makunak anatalgedan ti kasasaad mi. Saanen akasla idi abasta agkasapulan kami ket tumaray kami iti ayan dagiti naganak na. Iso na laeng ta saan meten ananayunan ti anak mi. Agmay sa laeng daytoy ket madama meten nga agad-adal iti elementarya. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Marife. Ken ka pagayam Marife. Awan tinasayaat nga itden tinangato a pride. Tanuma minsan, daytoy pay kit di timang dadael itinapintas alangan-langan wenno relasyon ti maysa a pamilya. At least nasapa anak ameris ti asawam ket ita nagbalbaliwan. Kararag ken panagserbi iti Dios ti kabilgan a pundasyon tapno agbalin a napintas ti binukal tayo a pamilya. Alakastan pagayam Marife. Ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas.